joto kha gwnang lukurok ni thani, khapang ni thani tei maya gwnang bubagra ni thani bwsaini bagwi chubachu sankha bukhuk Songita Debbarma, Agartala Kishonagar amchaini bini bwsai Santanu Debbarma thangnai 17 tarik April salmario stroke wngwi kwlaimani yago je tongmani rang rwui bebak operation rok paikha Agartala Samuli Bazar ni Institute of Neurosciences Agartala saknai nogo. Tabuk bo thangnai 17 tarik o stroke wngmani sichayakho bwsai Santanu Debbarma. Abagwi teibo bini kaham treatment ni bagwi lukurokno chubachu sankha bukhuk Songita Debbarma. Khwnai naidi bini khugo bwsaini koktwma tai je kha gwnangrokno chubana bagwi rwkha bini QR code rok. Bono se hambai jotono. Ani bwsaino bhorti khlaikha, bini stroke wngmani tabuk obostha bini kisa kaham khe wngya kho, tabuk bo 7 din wngkha, kok bo samaya, bwkhak khulikha, rang bo kwrwi, hinkhe jotono chini borokno help khaina bagwi request khai tongo, hinkhe chini nobo raja, Maharaja nobo sai tongo, kisa help khaidi, jotono takhuk jotono tongo, chwngno kisa help khaidi. Rang poisa kwrwi wngkha, tei chikitsa khaimaya bono nirokno chwngno ang bar bar sai kisa help khaidi chwngno, tei rang poisa kwrwi chini bono tei chikitsa khaimaliya chwng oro narwgwi kok chisa maliya, mwkhang rok khuli thangkha, 7 din wngkha bwsa maya, mokol bo phiyok maya wngkha, tamo jani wngnai chini khe. Nokni borok bo help khaya, kuno borok kwrwi chini. Chwng saichung se, ani chwla no nore ang saichung, ani chwla bwsa kaisa tong bwrwi bwsa, bo saichung buini oro tongo. Ano help khaina bagwi kuno borok kwrwi. Bini office ni staff jotono help khaikha. Kintu onno borok bo help khaya ko chwngno, nijini nokni borok bo help khaya ko. Chwng haini bagwi nirok jotono ang sai tongo, chwngno kisa help khaidi. Nini bwsai le tamo rogi wngmani? Bo stroke wngmani, stroke wngwi bini thwi jong thangkha bokhrogo. Erpore khe operation wngkha, operation wngwi 7 din wngkha. Bwsai bo maya. Agi rok le norok kunu sak hamnok rogo phu phunukjak? Agi khe doctor no phunukha, pressure bari mani bini, erpore bini transfer wngkha, transfer wngwi omo khe chinta nangkha ta bini, chinta nangwi bahai khe jani pressure bari kha, pressure ni bithi 2 din chaya kho bo. Ani bagwi horo, budbar horo, mai chawi thwkha bo, twi ekore 10, 11ta digi, aswk bukhuk bo kokoi wngkha, kok bo samaya, bwsa bo maya. Erpore logi logi chwng Birpur Tepania hospital o talangkha bono. Erpore oro talangkhe logi logi sakha stroke wngkha bini. Erpore CT scan khaikha, injection rikha kaisa. Erpore saline oro refer khai rikha GB o. Hinkhe GB o pore hinkhe sara din tongmani bo kunu chikitsa wngya kho bini, bithi bo maya kho. Erpore chwng oro talang phaikha nursing home o. Tabuk khe nursing home o da? Samri Bazar nursing home o twi phaikha. Tabuk bo oro phai logi logi borok CT scan khaikha. Erpore CT scan khaiya koi. Erpore saka bini to brain o thwi joma wngkha. Tabuk operation nangnai. Logi logi chwngno saka 90,000 rang joma ridi. Erpore operation khainai. Erpore operation wngkha, operation bo khai rikha. Tabuk bo 7 din operation khaiwi 7 din wngkha. Bo bwsa bo maya, mokol bo phiyok maya, kok bo sai maya, bwsa bo khai maya. Tamo wngna, tamo wngkha, doctor no swngkha chwng, doctor khe sao somoi nangnai, aro 4-5 din naidi, wngnai, wngnai, wngnai hinwi sao. Bwsa pura thanda wngsukha bini, mwkhang phuri tongkha. Bo tongwi khe twi si sa si maliya. Borok ani phunuknai, borok phunuknai ni. Hinkhe operation le wngkha, hinkhe tabuk norok tongnani bagwi rang kwrwi? Rang kwrwi, aro nangnai bo, aro 3-4 din narwkna nango bo. Hinkhe salni 10,000, abar phung, abar sarikni 10,000, bithi rokni alka. Rang tabuk bo bithi dukano 2 lakh rang wngkha, rimaya kho tabuk bo. Haini bagwi jotono saka help khaidi, chwngno help khaidi. Onek bipodo kalaikha. So, Hinkhe norokni kuno smart card rok, kuno doctor naijaknani kuno swnamjak kwrwi? Smart card kwrwini. Doctor le tamo sa nokno tabuk, tai salbrwi swk tongdi hino. Aro 4-5 din tongdi. Tongwi jodi se wngya khe tamo uansukmung tong norok, kuno jaga telangnani kuno plan de tong? Rang mankhe to bono bairo talangnani chesta khai tongo to chwng. Rang se kwrwi hinkhe. Haini bagwi chubachu sano no lukurokno. Haini bagwi jotono help khaina bagwi sai tongo ta. Noni kami khe bo jaga? Ha? Noni para khe? Para khe orono Agartala, bono transfer khaikha Udaipur o. Chakri khaiya mni kha? FSL ni. Chakri, chakri beton rok manya da? Beton bo beton mano bo, beton bo mano, erpore iyo, tamoni jani beton tok iyo wngkha. Beton bo pai thangkha, bono joto phunugwi phunugwi. Erpore bini GBF ni bo rang aswk kwrwi. Loan nahakha duibar, loan nahaya koi aswk rang kwrwi GBF bo. Nini bwsai bumung tamo? Santanu Debbarma. O, nwng khe tamo kwlai bini? Ang bini bihik. O, mung tamo? Songita Debbarma.